Ko tero te mo kang de ni. Niren chi bo kang select ke lu tereu da. Mai lo te kalo nui. Si pe rang lo. ITS. Oh, ko wang lo. Oh. Zere me si bo ka. Ta tero te pe ku de lei. Tata trip cat. Ta trip cat te pe ku de lei. Church ne te pe la la suna. Select te bo kang da. Mistri na. Mistri na me da ni. Pe ku de lei. Anui to, pe ku to. Pi siap di de lei. Kachang de lei, gari ne keu da. Em ta te ro bam de. Wah, karai mo kang te sula da. ITS. Tum ta me te la da. Ala me room ke. Ta te mi no e. Ta ta. Te do, te do. Lama lang ke te la da. Mai pone. Toi, toi, toi. Ze. Sia, sia ramme te dai lei. Lei mi dai lei. Him, na da le ramme ni. Tenden na la ke. Te du, te du, ngai da. Ale, le pui kena la le ni. Kana i kau na de. Patei da da. Sene. Gari pere ne te la de lei. Ring nei pui ne, chubi pui da. Bai la pi ai. Lembakang rang tai la de. Just lembakang. Rang ta rang ge, kai ra su lei. Ne wang nai lak ke. Ma wang nai lak ke. Rang tai la de. Tai do spia. Tai du, tai du. Bone tai lo. Brush tai lo tai mak le. Bone tai ku me. Tau tem di kang pie lo. Hai mi lo, hai mi na. Nang tai kam la de lei. Tai lo, tai lo, tai lo. Tai ai, tai, la pie ni. Tai lo, tai lo. Kamu ka. Mister. Miss, rang le, ai mi lo. Te lo da. Me, lo lo da ni. Lam tem chi rei. Ena last sang e gya da. Ane loi da mai. Tau le lu ze, photo kap rang ek le lia, lat lei. Ta kapai du. Hem nong kamelo, photo kap hangge. Church leaders, ani church members nun ku guai na ta, Ravguang zan kune thon ku hei, tu mi lan kha salau ni na te. Photo ke nam lo ko ni. Kuhung kang yaba samang sa randa ni te Tingwang. Mai kuna ni kui du na na ni hangge ni te gai. Iso gene ting na, sisa ni tat te be pla ni gene na ni du ngua ta ten sam mai dei. Anui rege kachei kecha kham kena ma kachu te mak za, ndin ting anui ta i ze te lu ze na nung chu to ke kesang me lei. Zai ze mi si hera kiang na me bau. Anui hang ta kanang man sung ra ze bam me du. Anui hangge gum dan nang mai ze pau wai lu ge. Zina tiki na ta lu ze penui lung gut ze ta te wai ze gene du nang chu to ke kesang me lei. Tâtew lui lu ze, pe dai gu de lei. Nta i ze tew gai de lei. Tata kuang ne le pe dai gu de lei. Chang de lei, tâtew lui lu ze. Church pe dai chang de lei. Mai mai ne lui de lei.